Ача-пӑча садне пӗлтӗр хӑпартма пуҫланӑ. Проектпа килӗшӳллӗн ӗҫсене кӑҫал декабрь уйӑхӗнче вӗҫлемелле пулнӑ. Пурӗ 121 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах та кермене вӑхӑт ҫитичченех уҫрӗҫ. Малтанхи проектпа кунта 240 ача вырнаҫма пултарнӑ. Халь вара вӑл 280 вырӑнлӑ. Вӗренмелли, сывлӑха ҫирӗплетмелли тата ытти уйрӑмсем кунта пӗтӗмпех пур. Урамра ҫеҫ 12 вӑйӑ тата икӗ спорт лаптӑкӗ вырнаҫнӑ. Ҫуртра вара медицина пӳлӗмӗсенчен пуҫласа вӗрентӳ, физкультура пӳлӗмӗсем таранах. Сӑмахран, ачасем бассейнра хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Унтан юрӑ-ташӑ кружокӗсенче пултарулӑхне аталантарма май пур. Ачасем хӑйсем кунта туртӑнаҫҫӗ, киле те каясшӑн мар, палӑртать ҫамрӑк амӑшӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Апат пӗҫермелли цех пысӑк, оборудованисем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Духовой шкаф, парокон автомат лартса панӑ пире. Унта парпа пӗҫеретпӗр. Пӗтӗм цехра пирӗн уйрӑм холодильниксем. Этот, пахча ҫимӗҫ валли хӑйне уйрӑм холодильник, какайсем какай валли хӑйне уйрӑм, пулӑ валли хӑйне уйрӑм холодильник. Республикӑра 2015-мӗш ҫулччен ача-пӑча садӗнчи черетсене пачах та пӗтермелле. Ҫитес виҫӗ ҫулта 8500 вырӑнлӑх 54 ҫӗнӗ ача сачӗ хута каймалла. Кӑҫал ҫеҫ ултӑ ҫӗнӗ ҫурт хӑпартнӑ. Тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Ҫӗрпӳре тата Патӑрьел районӗнче. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Данифа Тагирова, Андрей Шоклев.